Tarik ni 6 Thlazing 2025 August zani khan Imphal khawpuia Arambai Tenggol hai pungkhawmna Meitei inbum khawmin hnam chitin inṭhungkhawmna neina a Thadou Inpui Manipur hmalakna a mi 16 hai chu house arrest pek an ni ta. Hi thusuok hi zani August ni 6 meeting an nei zoa thil tlung a nih. Thadou hotuhai hi Ministry of Home Affairs thupekna hnuoia house arrest pek an ni ti thulakna in a hril. House arrest-a sie Thadou hotuhai hi an umna Classic Hotel an inkhel tir naw a. Hotel kawl vela an leng ding khawm an phal pek naw a. Hotel sung bak inkhel tir loin an sie. KIM Vice President Nekholal Haokip-in an umna Classic Hotel-a press conference an neina a a hril danin, August ni 6-a COCOMI, MOCO, FOCS, Arambai Tenggol, IMA group hai le student body inpawl khawmna le hohlimna nei zoin kan umna Classic Hotel-a an mi hren sawng a, suok dawk thei loin an mi sie ta a nih. Hotel tuom hnai vela kan leng suok ding khawm an mi phal pek naw a ti.